Igimarasussussuaq. Igimarasussussuaruuguna inunnik inuussutilik. Nunaqqateqanngillanngooq. Ungasinngisaannigooq najugaqarput Igimarasussussuup nuliata Arnaqap qatanngutai. Sutortarsimaneramigooq Igimarasussussuaq pualasoorsuullunilu angisoorsuuvoq. Kisimiillunigooq nerisarpoq. Nuliatagooq Igimarasussussuaq iggattarpaa. Nuliagooq tamakkuninnga igaaminik nerineq ajorpoq. Ilaannigooq aallernialerpoq nunaminertarluni iperassaminit, tassa Igimarasussussuup nulia Arnaqa. Illumik timaanut tappavunga uluni nassarlugu majuarpoq. Tappavunga pigami ujarlernani qimaalluni aallarsimavoq. Qatanngummi nunaata tungaanut. Ingerlagami, ingerlagami qasugami ujarassuup killinganut aquissimavoq imaallu pilluni: Silagissuaq silarlunnguugit, silagissuaq silarlunnguugit, silagissuaq silarlunnguugit. Kinguninnguagooq nittaallerpoq assullu apilluni. Tuminigooq ersissammata silarluup matussammagit taamatut oqaluppoq. Uersuani agginnginniassammat, tassa uersuammi naninnginniassammani. Kiisagooq aqagunngorpoq. Erserpallarporooq qeraarpaluttorsuulluni, saniatigullu ima oqaluppalulluni: Arnaqaana nunaminertariartorluni aallarami muluinnarpoq. Saniatigut kappusserpallattarluni. Arnaqap tusarnaarusaarsimavaa qalliartormanngooq uluni tigullugu sillimalluni. Qalliartuinnalermanngooq uluminik eqqani tamaat, inigisani tamaat iluarsartuuppaa salillugu. Aarimmigooq ujaratsittuusaarlugu uluni sillimatilerpaa, tassa uluminik naleqqerlugu, tooriassagaluarpat uluminik naleqqerniarlugu. Tassanngaannarooq Arnaqap tusarnaarusaarsimavaa qalliartormanngooq uluni tigullugu sillimalluni. Qalliartuinnalermanngooq ulumini eqqani inini iluarsaallugu salippaa. Aarimmi toorialersoq iimarsuarminik eqqoqinammani uluminik asserpaa ujaraatittuusaarlugu. Tassa uluminik naleqqerlugu. Ujaraatittuusaarlugu. Pasitsappallakkaluariarluni aallariarluni arlaleriarluni tooriartarpoq. Tooriartorlu Arnaqap uluminik assertarpaa. Oqaluppaloqqilerpoq: Arnaqaana maaniikkaluarami nunaminertarluni anigami muluinnarmiuk. Aarimmi qaangiuppallappoq. Naneqinammanigooq annilaangaleruttorluni aarimmi ingerlaqqeqaaq. Taarsivoq kiisa unnoqqilluni. Nalunnginnamiunngooq suup nalaaniittut qatanngutini taakkua angussuit nunaannut aallarpoq pisulluni. Ingerlaqqilluni Ingerlalluni, ingerlalluni kiisami illuat qallivaa. Qatanngussuigooq imaak pilerput: Takuuk. Aajuna qatannguterput tikilerpoq. Tikippaagooq qatanngussuani. Aarimmigooq arnaqaana. Imaanngooq iserami pilerpoq: Igimarasussussuaq iluliarsuartut isikkunilluni ersissaaq, nuissaaq. Igimarasussussuaq iluliarsuartut isikkulilluni ersissaaq. Taaka inummik nerisaqarpoq. Aarimmigooq ersileqaaq. Isumaqatigiipput toqukkumallugu. Annilaangajamikkumi tamakku qinammatsik. Inuttuumasorsuummat. Arnaqa qaanermut toqqorpoq ilanilu imaak pillugit: Oqarisi isinngitsunga. Iseramigooq oqarpoq: Arnaqa nunaminertariarluni anigami tammarpoq. Iserfiisa imaak pivaat: Arnaqa isinngilaq. Neriniarit takanna uusut. Aarimmi nererusunngilaq. Isumaqatigeereeramik iserpa toqukkumallugu ilarsuisa tunuaniit aariaatigut kapeqaat. Toqulluanngimmat oqalulerput: Nuliata toqulliuk, nuliata toqulliuk, kapigaanilu nerpiatigut. Pualangaarami orsua kuulerpoq. Oqalulerpunngooq aamma: Qullermut, qullermut, qullermunngooq orsussaqarlualerput, tassali pualangaarmat. Ilaanngooq ima oqalulerput: Nulia aamma toqussiuk, nuliata nereqatigisarsimassavaa. Nuliagooq oqalukkaluarpoq: Uanga kumattuinnartarpara, nerisaanik nereqatigineq ajorpara, kumattortarpunga, inuttorneq ajorpunga. Kiisagooq toqoqaat. Upperinagu toquppaat annilaangagileramikku. Toqoreeramikku oqalulerput: Aqajarua, takutigu. Aarimmi takuaat, pileriarpaat aqajaruani. Kumapparpassuit. Peqqissimileraluarpunngooq najartik toqukkamikku. Taamaalilluni igimarasussussuaq tassunga killeqarpoq.